Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada korang semua yang tengok video ini dan telah klik video ini. Terima kasih semuanya. Dan di video pada kali ini kita akan meneruskan lagi perbahasan kita tentang komik Siri Putra yang ini, dimana kita telah masuk ke episode yang keempat yang bertajuk Arena Juang, dan topik yang kita bahaskan dalam episode keempat ini adalah kesukanan. Jadi di video sebelum ini kita telah menghabiskan untuk episode yang ketiga yang bertajuk Putra Jejak Warisan, dan topik yang kita bahaskan dalam episode ketiga tersebut ialah sejarah dan budaya di serata dunia. Jadi di dalam episode ketiga tersebut kita telah membahaskan ke-88 bab dan habislah sudah untuk episode yang ketiga tersebut. Jadi untuk di video pada kali ini kita akan meneruskan lagi ataupun melanjutkan lagi pembahasan kita dalam episode yang keempat yang bertajuk Arena Juang, dan topik yang kita bahaskan adalah tentang kesukanan. Jadi dalam episode yang keempat ini kita akan menceritakan tentang sukan-sukan yang populer di dunia. Jadi sebelum kita masuk ke jalan ceritanya, jom kita tengok dulu dia punya sinopsis. Jurulatih Sukan Akademi Momos tegas mengarahkan putra-putra yang kurang aktif itu bersukan. Oleh kerana jarang bersukan, mereka kekok dan malu. Lain ceritanya dengan putra Rusia, putra Afrika Selatan, dan putra Arab Saudi. Mereka sangat handal bersukan hingga menjadi idola di sekolah. Pada masa yang sama, ada satu kumpulan sedang merancang untuk menjatuhkan putra-putra tersebut. Jadi bagaimanakah Alex dan putra-putra menangani persaingan baharu ini? Jadi kalau korang mau tahu macam manakah jalan ceritanya, jom kita tengok sama-sama. Jadi sebelum kita masuk ke bab yang pertama, kita akan tengok dulu dia punya watak-watak. Di sini seperti biasa, putra-putra tuh masih ada seperti Albert daripada England, Carlos daripada Amerika, Felix daripada Spanyol, Shell daripada Prancis, Hibino Junta daripada Jepun, Vladimir daripada Rusia, Leon Jerman, Javin daripada Afrika Selatan, dan Utsman daripada Arab Saudi, dan yang terakhir yaitu Alexis. Jadi kita sudah tahu mengenai watak-watak yang terdapat dalam episode yang keempat ini. Jadi selepas itu, jom kita masuk ke dalam bab yang pertama. Jadi tanpa membuang masa, kita akan masuk ke dalam bab yang pertama yang bertajuk Putra yang Pendiam. Jadi siapa-siapakah sahaja putra-putra yang pendiam itu? Jom kita tengok sama-sama di bab yang pertama. Jom kita tengok. Aku benci jam. Setiap hari aku akan bangun ikut masa sendiri. Setiap kali aku dengar bunyi kicauan burung di tingkap, itulah jam loceng bagi aku. Dan kita lihat di sini, Utsman nih baru bangun tidur dan membuka tingkap biliknya. Dan kita lihat di sini, Utsman berkata, "Selamat pagi semua, aku putra dari Arab Saudi." Utsman, aku mula bersekolah di Akademi Lelaki Momos sejak musim bunga tahun ini. Kita teruskan lagi. Ini sahabatku, W. Dia datang dalam hidupku sejak aku berumur 5 tahun. Dan kini dialah sahabatku yang paling setia. Kami berkomunikasi melalui cara yang orang lain tak fahami, dan kami saling memahami. Dari cerita awak, sarapan pagi ini macam sedap, kata Utsman kepada W ataupun burung halangnya. Lepas itu kata Utsman sambil tersenyum, "Jom kita cuci muka dan bersiap pergi sekolah." Lepas itu dia cakap lagi, "Bagiku hidup ini merupakan satu nikmat. Hidup bebas penuh nikmat, inilah yang aku dan W inginkan." Dan kita tahu di sini Utsman nih keluar daripada bilik tidurnya. Utsman pun cakap lagi, "Jadi aku pertahankan langkah hidup, nikmati setiap saat itu." Dan semasa Utsman keluar daripada bilik tidurnya, semua putra-putra yang lain telah berada di depan bilik Utsman, yaitu Albert, Carlos, Leon, Junta bersama dengan Alex. Dan kata Albert di sini, "Awak lewat." Lepas itu kata Alex, "Selamat pagi putra Utsman dan W." Lepas itu kata Utsman dalam hatinya lagi, "Selain aku, putra dari negara lain juga tinggal di asrama ini." Lepas itu kata Junta di sini, "Saya hormati personaliti bebas awak Utsman, tapi sikap sengaja lewat beri impresi buruk pada orang. Sebagai seorang putra, awak patut beri perhatian pada perkara ini." Kata Carlos lagi, "Kita ni contoh pada orang seluruh dunia. Kalau kita tak faham kepentingan tepati masa, macam mana kita nak harapkan orang lain pun tepati masa?" Kata Leon,
Felix dan Shell pun ambil mudah, tapi sikap mereka tak macam awak. Lepas tu Utsman di sini cakap lagi, kebanyakan putra ni lain daripada aku. Mereka suka dibelenggu dengan masa. Tak kiralah apa masalah yang dihadapi, aku langsung tak cemas. Tapi sikap tenang aku ini selalu disalaherti oleh mereka sebagai mengantuk dan tak berminat sejak aku mula masuk akademi ini. Perkara inilah yang buatkan aku sangat berbeza dengan putra yang lain. Dan kata Leon di sini, masih ada 5 minit sebelum kita boleh bergerak. Jadi jom adakan perjumpaan sekejap. Macam mesyuarat lah. Jadi setibanya putra-putra ni tiba di ruang tamu, kita di sini Shell dengan Felix sedang menunggu mereka. Dan kata Felix, awak lewat lagi hari ini Utsman. Kata Shell dengan bahasa Perancisnya, bonjour. Lepas tu di sini ada Vladimir dan juga Javin yang sedang duduk di bawah, bukan di atas sofa. Dan kata Utsman dalam hatinya lagi, dan sudah tentu aku juga bertemu putra yang berkongsi falsafah hidup sama dengan aku. Lepas tu kita di sini Javin ni cakap, tadi saya bermimpi sekumpulan arnab comel muncul di depan saya. Bila saya nak sentuh dia, pintu bilik saya tiba-tiba terbuka. Kata Vladimir lagi, saya masih bermimpi masa mereka masuk bilik tadi. Saya mula sedar lepas mereka mandikan, tukar baju saya dan heret saya ke sini. Lepas tu Javin ni pun cakap, daripada apa awak cakap tu, saya tak rasa awak tidur, tapi macam lebih kepada kena culik. Lepas tu kata Albert, awak semua ni terlalu ambil mudah. Sebagai seorang putra sebuah negara, awak bertiga tak ada kesedaran diri langsung. Sebab itulah diri awak tak menonjol. Saya dengar ada pembaca komik ni asyik lupa saja nama awak bertiga. Kata Albert. Lepas tu sini kita tengok, tak seperti putra popular ni. Kewujudan kami seolah-olah halimunan. Kata Albert lagi di sini, sebagai watak contoh dalam siri putra ni, kami nekat nak ubah sikap pemalas awak ni. Lepas tu dia teruslah dia punya bebelan daripada Albert ini. Putra-putra ni lebih normal daripada orang normal yang lain. Lepas tu kita tengok dicepatkan masa mereka sampai ke akademi ataupun sampai di sekolah. Dan kita tengok di sini, semasa dalam perjalanan untuk pergi ke kelas, pelajar-pelajar yang lain melihat putra-putra yang sedang berjalan ke dalam kelas. Dan kita tengok di sini pelajar-pelajar lain tercakap, tuanku sekalian sangat elegan, sungguh sempurna. Walaupun status mereka jauh lebih tinggi, tapi bila tengok mereka, saya rasa bersemangat dan penuh motivasi. Lepas tu ada lagi pelajar lain cakap, putra Shell yang paling kacak di dunia. Saya nak tengok kehebatan tuanku dalam laga lembu lagi, putra Felix. Itu putra-putra ini dikerumuni oleh orang ramai ataupun pelajar-pelajar. Lepas tu kata Alex, selepas insiden baik pulih museum, mereka jadi semakin popular lah. Lepas tu kita di sini putra-putra yang lain tu dikerumuni oleh orang-orang ramai. Lepas tu mereka pelajar-pelajar lain ni pun cakap, putra Junta, putra Leon. Sambil melanggar 3 orang putra yang lain, iaitu Vladimir, Javin dan juga Utsman bersama dengan Alex. Lepas tu kata Alex di sini, awak bertiga tak apa-apa ke? Utsman, Javin dan juga Vladimir menggelengkan kepala. Lepas tu kata Alex lagi, awak tak kisah ke putra Javin, putra Vladimir dan putra Utsman? Lepas tu kata Javin, apa? Baru kata Alex, maksud saya awak bertiga pun putra, tapi awak bertiga tak menonjol sangat berbanding putra yang lain. Jadi Utsman, Vladimir dan juga Javin ni diam saja. Lepas tu kata Alex lagi, maaf, saya tak bermaksud awak bertiga tak dialu-alukan, tapi kita tengok di sini putra Javin ni tersenyum sambil berkata, memang kami tak boleh dibandingkan secara akademik dan sosial dengan mereka tu. Lagak kami pun macam rakyat biasa saja. Kata Utsman lagi, tak kisahlah kalau kami tak jadi perhatian sangat, janganlah risau Alex. Lepas tu kata Vladimir lagi, keluarga saya selalu ejek saya sejak kecil. Saya lebih kuat secara fizikal berbanding Minda. Mereka kata kecerdikan saya langsung tak boleh ukur dengan ketinggian saya. Lepas tu dalam hati Alex ni cakap, troknya mereka. Lepas tu kata Alex lagi, bukan macam tu lah. Walaupun keputusan ujian tak seberapa, personality introvert dan wajah seperti tak kisah, itu semua tak bermakna awak bertiga tak ada kualiti sebagai putra.
lepas luangkan masa dengan awak semua. Saya tahu awak bertiga baik hati dan pencinta damai. Walaupun tak dapat perhatian sekarang, tapi saya percaya setiap orang ada bakat unik tersendiri. Suatu hari nanti orang akan pandang tinggi bakat itu. Lepas tu kata Utsman, awak pun banyak berusaha Alex. Awak ni ada bakat jadi wakil rakyat lah. Diorang Jaivin, Utsman dan juga Vladimir ni memuji si Alex ni. Lepas tu kata Alex, tak, orang tak penting macam saya mana boleh jadi wakil rakyat. Selepas itu lonceng pun berbunyi. Kata Vladimir, oh kelas dah mula. Dicepatkan masa lagi di dalam kelas putra. Dan pada masa itu adalah masa pendidikan jasmani. Dan kita tengok di sini seseorang masuk ke dalam kelas dan kita tengok di sini Junta ni terkejut bersama dengan Felix, Albert dan juga Shell. Lepas tu kata Albert, siapa tu? Jangan-jangan salah masuk kelas. Lepas tu kata Shell, mon dieu, dia masuk saja, seluruh kelas berbau peluh lah. Dan tiba-tiba orang yang baru masuk ni yang berpeluh ni, dia menghentam meja dengan kuat. Lepas tu kata Shell lagi, mon dieu, dia renung saya lah. Lepas tu kata Albert ni, diamlah, asyik mon dieu, tak ada perkataan lain ke? Lepas tu kita tahu di sini orang yang masuk ni, yang orang yang berpeluh ni, dia tarik nafas sedalam-dalamnya. Lepas tu dia pun bercakap, hahaha, selamat pagi semua, nama saya Abbas. Mulai hari ini saya jurulatih sukan kamu. Kita sama-sama bergembira ya. Lepas tu kata Carlos, kuatnya suara dia. Baru kata Shell, apa yang hebat sangat, saya paling tak suka subjek PJ. Lepas tu kata Albert lagi, kenapa dia bersemangat sangat nih? Kata Alex, tapi jurulatih ini nampak sangat sihat dan bertenaga. Semangat dia tuh buat dia nampak bergaya. Lepas tu Cikgu Abbas cakap, hey, apa yang kamu bisik di sana? Mulai hari ini saya akan latih kamu jadi lelaki gagah perkasa. Kamu semua pergi padang sekolah sekarang. Dan kita di sini muka Albert, Shell, Carlos dan juga Leon sudah macam lain-lain sudah di sini. Lepas tu dicepatkan masa, mereka pun tibalah di padang sekolah ataupun di padang akademi lelaki Momos. Dan kita di sini dengan bersemangatnya Cikgu Abbas pun cakap, berpeluhlah dengan bebas di bawah cahaya matahari. Inilah jalan ke arah semangat kelakian. Dan Cikgu Abbas pun cakap lagi, hari ini hari pertama kelas PJ, jadi saya akan jelaskan beberapa peraturan. Kelas PJ biasanya kelas gabungan, maksudnya kamu akan bersenam bersama kelas sebelah. Dan kita tengok di sini pelajar-pelajar kelas sebelah ni memuji-muji putra tu. Kita tengok di sini pelajar dari kelas sebelah cakap, tak sangka kita ada kelas PJ dengan putra-putra, bertuah betul lah. Tolong pegang saya gemuruh sampai nak pitam. Tuan pun nampak bergaya hari ini. Hai tuanku sekalian. Itulah kata-kata pelajar-pelajar yang lain. Lepas tu kata Cikgu Abbas lagi di sini, hari ini kita akan main bola sepak. Lepas tu semua pelajar pun cakap, wah okey, saya suka bola sepak. Lepas tu kata Cikgu Abbas lagi, tanpa berlengah lagi, kita panaskan badan dulu. Dan mereka pun panaskan badan. Lepas tu kita tahu di sini ada yang pelajar mau menjadikan Leon ni menjadi ketua dalam pasukan mereka. Orang cakap, jadilah ketua pasukan kami Putra Leon. Lepas tu ada juga yang bersama dengan Putra Albert. Dia cakap, Putra Albert, masuklah pasukan kami. Baru tu kata pelajar yang lain lagi, tak boleh lah, saya yang ajak dulu. Lepas tu kata pelajar lain lagi yang bersama dengan Shell, ini kali pertama saya main bola sepak, ajarlah saya Putra Shell. Lepas tu ada lagi yang bersama dengan Felix, pelajar yang bersama dengan Felix. Lepas tu mereka cakap, kami sangat berbangga dapat belajar main bola sepak daripada Putra Felix. Lepas tu ada lagi pelajar-pelajar yang bersama dengan Carlos dan juga Junta. Dan mereka pun cakap, kita pasti menang, Putra Junta, Putra Carlos. Lepas tu kata Carlos dengan Junta ni, awak semua dah bentuk pasukan tanpa persetujuan ke? Lepas tu kita tengok di sini Cikgu Abbas ni macam benggang saja. Lepas tu dia cakap, kamu semua dah lupa saya di sini ke? Dan kita tengok di sini Alex, Utsman, Vladimir dan juga Jaivin ni, yang putra-putra ni macam Jaivin, Utsman dengan Vladimir ni diam-diam saja. Buat kerja masing-masing dorang. Kata Alex di sini, belum mula lagi dah kelam kabut. Dan apakah yang akan terjadi selepas itu? Disitulah akhir daripada bab yang pertama ini. Jadi sebelum kita akhiri video kita untuk kali ini, kita akan tengok dulu dia punya
nota-nota. Di sini dia punya nota ada 1, 2, 3 dan juga 4 muka surat notanya. Dan tajuk notanya di sini adalah apa itu sukan kebangsaan. Yang kedua tentang sukan olimpik, yang ketiga tentang olimpik, dan yang keempat tentang negara tuan rumah olimpik. Jadi kalau korang mau tengok, korang pause aja ya. Jadi itulah nota-nota yang ada di dalam bab yang pertama dalam episode yang keempat yang bertajuk Arena Juang, dan topik yang kita bahaskan adalah tentang kesukanan. Jadi itu juga adalah akhir daripada video kita pada kali ini. Terima kasih kepada korang semua yang tengok video ini dan telah klik video ini. Terima kasih semuanya. Dan jangan lupa juga untuk like, share, komen, dan juga subscribe. Kita akan jumpa di next video dalam episode yang keempat yang bertajuk Arena Juang, dan topik yang kita bahaskan adalah kesukanan. Kita akan jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye bye. Ciao.